e Ruáingga kiristan ókkol iín. Assalamu alaikum. Onorá agottún kissú iínoré fúni sósai. Kúdaye zarare rohomot gore, tara zobin miras faibo. Montor zarare gozob de, tara hálak ói zaibo. Kúdaye zarare rohomot gore, tara zobin miras faibo. Montor zarare gozob de, tara hálak ói zaibo. Ebbe fúinte direct ebbe buzí giyé, bála hotá hoó fán lage no. Toi uggúa pecor nam óilde Ruáinggalla Rahamotor Rasta, ar uggúa óilde Noiya Zindigi, ar uggúa óilde Truth for Rohingya. Ruáinggalla Rahamotor Rasta hoói zena pec kúille uggúa óilde Injil maniya ókkole. Yá bade Noiya Zindigi ar uggúa óilde Truth for Rohingya, e dunúa kúille de hontará kúille Zubur maniya ókkole. Óntolla onorá zano, yar age nobi ókkolore sairgúa dhoóñr dhoóñr kitab dille Eriya bottún. Toi ohónor thaim mazé only Kuran uggúa be cec gorí hañsé, Kuran bade ar gín beci gín cec gorí félaiye. Te tará already reverse de ói giyói. Yá bade tarár mission de ki hoilé, Cox's Bazar area zená asé, Ruáingga táke de area, ennár mazé aró ki gorón, tará dórmo ibáre fálai félon. Ze tará naki añára baiththá, añára baiththá mazé tará ki hoó, Ruáingga kiristan. E Ruáingga kiristan ókkol iín. Toi tará Facebook pec kúliyére, toi gom gom hotá hoó fán gorí de asé, tarare ki impress gorí félon. Endilla gorí gorédde. Toi aró kissú report fai giyé de hontún hoilé Báñcorottún. Báñcorottún naki bóle Ruáingga kiristan hodún asé, úne oinno zonore de asé motivate gorédde, impress gorédde, hondilla gorí hoilé, hoó tuáñra zodi Ruáingga kiristanore kobul goró, mane kiristan ói zagói, reverse gorédde endilla óile, hoó de tuáñrare thatthan loi zaibói, dhoóñr dhoóñr bidec ókkol loi zaibói, hoó tuáñgor tuáñgor dec ókkol loi zaibói. Tuáñrattú eçé gator bútore ar táka no foribó, eçé doijjar bútore gator bútore ar táka no foribó, en hoói hoói de asé ki goré dawot di di, toi tará ki goré kiristan ókkol barái félar. Óntolla añára doijja bái boin ókkol, onoráttu ki gorí hoilé pec inor babote aware ói táka foribó. Añí eçé beci gorí saidé pec inor mazé beci gom gom de asé, manúic ókkol de asé ki goré, eçé follower boi boi táke, inore follow gorér. Duniya gom hotá ar lage dua. Añárar uzur ókkol waz gorá fán lage, kintu no.